un hidrojo? Ven, ven, mami, ven, mami. Ven, ¿quieres un hidrojo? Ven. Se nos fue, señora. Carlos se nos fue. Sé que me equivoqué. Y quiero pedirte, suplicarte, que le permitas a esta pobre madre velar a su hijo. Señora, yo no le guardo rencor. Yo también soy madre. Y no podría impedirle a una madre darle el último adiós a su hijo. Hijo mío, perdóname. Por favor, perdóname, perdóname. Hijito lindo. Hijito. Las dos amamos de distinta manera al mismo hombre. Sí, lo amamos. Yo a él y al hijo que me dio. ¿Me permitirías conocer a mi nieto? Cuando usted guste, señora Elena. Oye, mi amor, quiero que conozcas a alguien. Es una persona muy especial. Sí. Ella es tu abuelita. Es la mamá de tu papito. Se llama doña Elena. Hijito. Hijito, ven. Ven conmigo, ¿sí? Ay, ¿cómo te pareces a tu papá? Eres igualito a mi Carlos, hijito. Mi nieto. Mi amor. ¿Te puedo cargar? ¿Sí? ¿Me dejas cargarte? Estás hermoso. Estás tan hermoso. Ay, gracias. Sabes, me encanta verlo porque se parece tanto, tanto a mi hijo. Carlitos. ¿Te sientes mal? Carlitos, ¿qué pasa? ¿Qué tienes? ¿Te sientes mal? ¿Qué le mi pasa? Amor, ¿qué pasa? ¿Qué sientes? El niño está mal. ¿Qué le mi pasa? Amor, ¿qué pasa? ¿Te sientes mal? ¿La panza? ¿Te duele la panza? ¡Jaime! Mi amor, a ver. ¡Jaime, por favor, ayúdanos! ¡Jaime! Necesitamos llevar al hospital al niño porque se siente señora. Mal. ¿Te sientes mal, hijo? Con cuidado, Jaime. Con cuidado, por favor. Vamos al hospital, mi amor. Todo va a estar bien. Ay, mi hijito lindo. ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? No pasa nada, mi amor. Ya vamos al hospital. Una bacteria invadió el sistema inmunológico del niño. Ya se está dando la atención adecuada. Por el momento no pueden verlo. Pero estará bien mi hijo, doctor. No se va a morir, ¿verdad? Ay, no digas eso, por favor. Ya lo estamos atendiendo.
Su hijo está estable. Cualquier cosa las mantendré informadas. Con permiso. Muchas gracias, doctor. De verdad, muchas gracias. El haber traído a Carlitos aquí marcó la diferencia. En un hospital público tal vez aún no nos atenderían. Gracias por traer a mi hijo aquí. Gracias. No sé qué haría si mi hijo se me muriera también. Yo tampoco sabría qué hacer si eso llegara a pasar. Ya perdí a mi hijo y no me voy a permitir perder a mi nieto. Debemos estar más unidas que nunca, Leonora. Nuestro Carlitos. Sí, señora. Porque solo nos tenemos a nosotras. Porque somos familia, hija. Sí, señora. Gracias. Gracias, de verdad. ¡Doña Elena! ¿Cómo está? Pase, pase. ¡Carlitos, mira quién llegó! Chiquita, pase, Jaime, pase. ¿Cómo estás? Te he extrañado mucho, mi vida. ¿Cómo estás? Jaime, por favor, pasa a dejar las cosas a la cocina. Sí, señora. Les traje un poquito de despensa. Ay, señora Elena, no quiero que se moleste. Ya bastante me ayuda cuidando a Carlitos cuando me voy a trabajar a la clínica. Lo hago con cariño y con mucho amor. Y para mí no es ninguna molestia traerles despensa y cuidar de mi nieto. Disfruto tanto llevarlo al parque para que juegue. Hijo, vamos a jugar. A que veas a tus amiguitos, ¿sí? Lo voy a llevar, ¿sí? Adiós, diviértanse mucho, Carlitos. Yo los acompaño el próximo domingo. Vamos todos juntos. Con permiso, señora. Ay, vámonos al parque. Ya se acabó. ¿Quieres un globo? Ven, ven a mí, ven a mí. Ven, ¿quieres un globo? Ven. Ven. Ven aquí. Carlitos. ¡Carlitos! ¡Carlitos! ¡Carlitos, ¿dónde estás? ¡Jaime! ¡Jaime, ¿dónde está Carlitos? Ayúdame a buscarlo, por favor, no lo encuentro. ¡Jaime! ¡Carlitos! ¡Carlitos! Señora, ¿qué pasa? ¡No encuentro a Carlitos! ¡Ayúdame a buscarlo, por favor! ¡Me robaron a mi nieto! ¡Me robaron a mi nieto! ¡Carlitos! ¿Bueno? ¿Qué pasa, señora? No, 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 ¿cómo? No, por favor, dígame que es una broma. No, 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 voy para allá, voy para allá. Me tengo que ir. ¿Qué pasó? Me acaban de avisar que se robaron a mi hijo. Vete, yo me encargo. Después de haber realizado su denuncia, se ha desplegado un operativo para localizar a Carlitos. También ya interrogamos a las personas que estaban en el parque. Estamos haciendo todo para encontrarlo.